Ozordi, dan topik konversasion, nou zwenn avek reprezantan sorti Liniversite Sesel, kot nou pou koz lor enn nouvo BSc dan Tourism and Travel Economic, e sa pe gagn ofer la sa lane, tre, tre biento. E se sa ki nou pou koze ozordi dan topik konversasion pou nou gagn enn tipe plis linformasion. E enn figir familie ki nou abitie vwar lor televizion, ki zwenn mwa, se biensir direkter kominikasion laba kot Liniversite Sesel, se biensir Dolivette Tchanko ki zwenn mwa la bomatin. Dolivette, bonzour. Bonzour, Carole. Kouma ou ete? Bien, mersi. Bien fer wikenn? Wi, bien fer wikenn, trankil. Trankil. Tou dimoun dir kontan dir sa, pourtan ti ena enpe aktivite, pa mal aktivite, pa mal spor osi, pa'nn gagn sans fer enn ti defoulman, nanye? Non, non, Carole, mo wikenn, mo kontan trankil dan lakour. Dan lakour, pa sorti koumsi? Non. Fode i must. Wi. E zisteman, parey mo'nn dir, dan topik ozordi, nou pou koz lor sa nouvo BSc ki pe gagn ofer, e sa li dan Tourism avek Travel Economics. Dolivette? Ok, Liniversite Sesel pe introdwir enn nouvo program pou sa lane, BSc Honours in Travel and Tourism Economics. E sa program li inn gagn devlope according to the national priority needs of the country. E parey zot kone, sa bann needs, sekter tourizm, enn sekter tre rezilian isi Sesel. E i devret gagn pli integre dan nou lekonomi. Alor, nou ki nou'nn fer, nou'nn partner avek nou bann stakeholders, nou bann lecturers mem kot liniversite, nou bann associate lecturers ki vinn part-time pou fer teaching. Nou'nn partner avek bann lindistri dan sa sekter relevan pou nou kapav devlop sa program. E i enn first degree ki nou pou ofer li a full-time e part-time osi. E kiksoz ki ti la, oubien kiksoz ki zot fek inplimante akoz i ena demann pou sa? Non, nou ti ena departman tourism nou kot Liniversite Sesel, me selman par kont, apre enn serten letan, i pa'nn vreman operasionel, me selman, wi, nou'nn relans li, e se sa avek, parey mo'nn dir ou, avek bann national priority needs, se sa ki nou'nn deside, nou fer konsiltasion, nou'nn fer nou resers, e nou'nn vwar pou dir sa i enn area ki nou devret pe ofer pou nou kapav train enpe plis dimoun dan sa sekter pou pran bann key position dan sa sekter tourizm. E sa kan i pou inplimante, kan i kapav gagn ofer? Ok, sa program pou koumanse li an septam sa lane, e parey nou kot liniversite, nou ena de entry par lane, nou ena nou fevriye avek septam. Me selman laplipar nou bann program, i koumans septam. Alor, se pou koumans septam sa lane. Lekel ki kapav join in? Ok. Bann kriter pou antre lor sa program, i ena de fason ki ou kapav antre. I ena academic pathway, apre i ena technical pathway. So, lor academic pathway, ou bizin ou de A levels ek trwa O levels or IGCSE, ousinon any equivalent of sa, of A levels or O levels. E ladan fode i ena maths ek angle at grade C or above. Ok? Enn lot fason ki ou kapav antre dan academic pathway, i si ou ena enn diploma dan enn sa bann relevant field. Apre, nou ena technical pathway. Mo krwar sa pou enn tipe pli interes bann dimoun dan lindistri. Kouma ou dir teknik. Wi. Akoz si dimoun i deza pe travay, so i ena de fason osi ki dimoun i kapav antre. Si enn dimoun i ena enn NQF level 4, enn sertifika lor sa level, e avek 2 an relevant work experience, i kapav antre. E par kont, si enn dimoun i ena li 5 years plus experience dan enn relevant management position, li osi kapav antre lor sa program. So, sa i bann diferan fason ki ou kapav antre. Be si bann dimoun ki ena lintere ladan, me selman zot napa sa bann kriter ki zot pe demande. Dakor. Kekfwa la, i ena bann mature student, parey nou dir, bann in service. I ena bann case by case basis ki nou regarde ler laplikasion i antre. E par kont, si enn dimoun vreman i pa meet sa bann kriter li, nou program, parey bann lezot program, nou ofer li on a modular basis as well. Parey tou sa bann module lor sa program, i kapav gagn ofer as a short course. Savedir, si mwa, mo santi mo anvi enpe bagaz, enpe skills, enpe knowledge dan, for example, psychology of tourism, which is a module lor sa program, mo kapav vinn fer sa program as a short course, gagn enn sertifika dan sa specific area. Apre, then nou kapav antre? Pa vreman deswit, me selman ou kapav build up lor sa bann module pou ou kapav antre. Me selman, ki mo pe esey dir ki si ou pa anvi fer sa long program osi, koumsi pou 3 an, ousinon, par exanp, si ou pe fer li full time, pou fer li pou 3 an, si ou pe fer li part time, ou ena ou up to 8 years pou ou fini. So, ou kapav fer li a la long term, module par module, ousinon de module par lane, pou tou depann ki manier ou availability ete. Me selman si ou anvi fer zis specific module dan specific areas, sa osi posib. Anou koz enn kou dirasion pou sa enn. Ok. Li 3 an, li enn first degree, 3 an full time, e part time, si ou pe fer, parey mo'nn dir, ou ena ou up to 8 years. Savedir, si sa lane ou deside fer de module, for example, apre lane prosenn ou deside fer trwa, ousinon ou deside fer de, li tou depann lor lakantite. Wi. Li a ou swa manier ou pou fer, wi, wi, wi. Li a ou swa. Savedir, bann dimoun ki pe regard nou la bomatin, vwala ki Liniversite Sesel pe ofer apartir septanm sa lane. Si ou anvi al part time oubien full time, get enn ti kou ki manier ou program pou ete, me selman part time, ou benefisie, ou ena 8 an pou fer, me selman ki manier ou fer li, li a ou prop fason. Anou koz enn tipe lor funding. Ok, pou funding, sa program limem, li 150 000 roupi par lane. Li preski parey nou bann lezot program ki nou pe ofer lor enn first degree. Pou sak etidian? E, wi, pou sak etidian. E kot nou, nou ena bann diferan kategori etidian. Li ena ki'nn gagn government scholarship through the scholarship section of the ministry. Li kapav enn etidian ki self-fund. E la, prezan, lately la, ti ena enn lintrodiksion of a new student loan par gouvernman, kot etidian li kapav apply sa osi pou fund son letid, or li kapav ou lorganizasion li sponsor ou pou ou vinn sa program. E par kont, ki mo ava dir telespektater, Carol, bann dimoun ki self-fund, nou ena enn special rate pou zot. Savedir, vini pran enn konversasion avek nou, kot nou kapav diskite, e enn flexible payment plan osi pou enn dimoun ki self-fund. Akoz nou kone petet pa enn dimoun, li pe tir sa larzan dan son pos, li pa toultan posib ki li pe kapav fer li all at one go. All at one go. Alor, nou antre dan enn flexible payment plan avek sa bann etidian, e zot kapav pey over time pou zot kapav fer zot degre. As long ki gagn peye. Yes, as long ki gagn peye e ki gagn peye tou pou ou kapav gagn ou sertifika at the end. Anou koz prezan, anou dir full time prezan, hein? Full time, li 3 an. Yes. Apre, nou ava lor part time. Anou koz enn kou lor bann semester pou bann full time. Ok. Li ena de semester par lane. Parey la, si nou pou koumans an septanm, zot break an desanm, zot retourne an zanvie, e zot fer li an zanvie up to Easter break. Easter break, zot gagn enn short break. Apre, zot repran ziska dan mem sa bann letan koumsa, kot zot pe fer lexame. Then zot break, zot al lor zot, enn lot konponan of sa program, li internship, the WBE, kot zot al dan lindistri, pou zot kapav gagn sa work-based experience. It's a must, sa. Pardon? It's a must. It's a must, wi. It's a must lor sa program, akoz parey bann etidian sirtou ki sorti post-segonder, petet zot pa'nn gagn sa lexperyans dan lindistri. Alor, sa li enn loportinite pou zot. Me par kont, bann ki deza dan lindistri, ena ki al back dan zot lorganizasion kot zot pe travay. Me selman par kont, si enn dimoun ki'nn apply, fer koumsi enn dimoun, for example, enn dimoun ki'nn apply, ki pa ti dan sa sekter already, prezan inn apply pou sa program, e li lor sa program, savedir son WBE, son internship, li kapav al fer dan sa sekter ki pe etidie ladan. Ki pe etidie ladan, wi, deza. E nou kouma liniversite, nou organiz sa bann internship pou sa bann etidian. Tourism, apre economics ki i marye toulede ansam, dan premie semester prezan, son bann konponan, dizon, sa dimoun li deside pou koumans septanm, li pou gagn son break ziska desanm. Ki li pe al aprann from septanm pou desanm? Li ena plizier module lor sa program kot li ena enn tipe Principles of Microeconomics, Macroeconomics, li ena Psychology of Tourism, li ena Sustainable Tourism, ou ena ou Branding, Marketing Management, ou ena ou Travel and Crisis and Tourism Crisis Management. So, tou bann konponan, ou ena ou enn tipe Transport Management dan Travel and Transport, e ou ena ou enn tipe Tourism Typology, enn tipe Business Analysis, enn tipe Business Statistics. So, i marye ansam pou ou ler ou fini, akoz nou remarke dan tourism industry, over the years, nou pe dir constantly ki nou pa pe prodwir ase bann dimoun lokal pou pran bann pozision kle. E par kont, pou fer sa degre, nou pou prodwir bann graduate ki kapav al dan sa bann diferan pozision, sanmem ena sa bout economics avek, i pa zis tourism on its own. Parey mo'nn explike, ena de trwa module ki ou pou vwar, ou bizin dan psychology of tourism, destination marketing. Ou kone tousala, i bann konponan kle ki ou bizin gagn li, e ou gagn enn tipe sa management as well. Ena sa bout HR and work relations management dan tourism. So, tousala, i inkorpore dan dan sa program. E par kont, ler sa program inn gagn fer, dan lindistri, nou bann dimoun ki dan lindistri, nou bann stakeholders, se zot ki'nn, ou konpran, ki'nn diskit enn tipe an plis kwa ki in the real world out there. So, se sa ki fer nou osi kapav marye sa bout akademik avek sa bout lindistri ki vreman inportan ler ou pe fer enn degre. Pa zis asize dan laklas kot nou napa sa practical, nou napa sa realite of lindistri limem. E enpe kiksoz pou fer, me selman si ena etidian ki meet tou kriter, parey zot inn demande, me selman li pa le sa bout tourism li. Li le zis pou vinn sa bout economics. Non, li pou bizin fer sa whole program, wi. Me par kont, Carol, nou osi ena enn program ki nou pe submit kot Seychelles Qualifications Authority. Si enn dimoun interese dan economics and finance, nou ena enn program ki nou devlope, BSc Honours in Economics and Finance. So, tre biento, once ki nou gagn validation from SQA, nou pou introdwir sa program. So, ankor, sa program, li baze lor bann national priority needs, ki ou kone financial services, li enn lindistri ki pe vreman devlope. Wi, ena sa demann. Ena enn kantite demann laba. E fees nou'nn koz lor la, nou'nn koz osi lor dirasion. E ki zot lekspektasion pou sa? Letan zot pe al ofer li la. Nou lekspektasion, nou vreman anbisie, akoz nou kone pou dir enn sekter ki nou pou gagne dimoun. Already, nou pankor promot li, me par koz avek, koz la avek serten dimoun, deza nou pe koumans gagn bann inquiries ki pe demande, be ki manier mo pou fer? Mo dan sa lindistri tan letan. Ki fason mo pou antre dan sa program? So, sa lintere inn la li, e zis prezan nou kontinielman, nou promot li pou nou gagn sa bann etidian. Already, dan nou bann meeting avek bann stakeholders osi. Ou kone, nou ena ta bann lotel kot nou ale, bann DMCs, tousala, kot ler ou pe nom zot sa, nou bizin enn program ladan, nou bizin enn kiksoz dan tourism, nou bizin enn kiksoz dan travel, nou bizin enn kiksoz dan economics. Sak fwa nou al meet avek Minister Finans, nou vwar pou dir ena enn demann dan sa bann areas koumsa. So, se sa rezon ki nou bizin osi devlop bann program ki relevan avek devlopman pei e osi get enn tipe international business context pou amenn li dan sa program osi. Mo kontan ou'nn dir sa bout kot ena dimoun ki sitan lontan, zot inn travay dan sa landrwa, me selman apre ena, zis parey sa kestion, li dir koumsi tou sa letan mo'nn travay la, me selman zot war li, li pe vinn enn problem finansierman pou zot kapav pey zot prop letid, zis akoz kot dan zot landrwa travay pa pare pou ed zot pou al fer zot letid. E wi. Eski kote zot antre la, zot? E wi, petet ma dir, ma lans enn lapel ozordi pou bann lakonpagni, bann lorganizasion, pou investi dan zot staff, e petet osi si sa staff li anvi self-fund son lekor, ki petet zot ava konsidere pou donn release sa staff, akoz parey kanmem nou dir ou vinn kot nou, fer koumsi on a part-time basis. Ou pa vinn toulezour, ou konpran? Enn fwa par semenn petet. So, si zot lorganizasion li investi, e at the end of the day, sa result ki sa travayer pou amene, li pou benefisie zot over the long term. Alor, li osi ena sa konponan performance based la ki nou pou gagn evalie dapre nou performans. E pou antre lor bann serten pozision, ou bizin ena serten kalifikasion, serten skills. Alor, si ou napa sa, li vinn enpe pli difisil, mem si ou dan louvraz pou over sepa konbien years. So, li enn loportinite pou zot kapav investi dan enn kalifikasion e gain extra skills. Zot kapav gagn plase, gagn sa promosion, zot ava diversifie zot karyer. Koumsi ena plizier kiksoz zot kapav fer e zot pa santi zot stuck la akoz mo'nn la pou 25 an ou plis, me selman bann lezot ki pe vini avan pe pas par devan mwa. So, mo lans enn lapel pou bann lorganizasion osi, pou siport zot staff, zot travayer pou kapav devlope. Akoz, koumsi kwa ki pe fer sa ezitasion? Ena ki dir ou vitman zot gagne pou zot ale, me dir, par exanp, dir tou sa letan li la, li pa pe gagne, bannla pe dir li patiti patata, demin tanto selman ou ki fek vini enn ti kou, ou pe gagne pou ou ale, e bannla fully funded pou sa. Kwa ki fer sa ezitasion parler? Parler ena enn tipe lapreferans osi, zis parey bann text ki pe tonbe. E wi, petet li pou depann sa konversasion ki sa anplwaye li ena avek so anplwayer osi. E petet si nou go back, Carol, bann letan avan, ki ler enn etidian ti gagn enn labours petet pou al study, ti napa Liniversite Sesel. Nou, ler nou'nn koumanse an 2009, avan sa, bann etidian ti al overseas pou study. E pa tou dimoun ki ti kalifie pou enn scholarship, or si ou ti kalifie, ena enn serten kantite scholarship ki ti gagn done, e petet ou pa ti tom dan sa kantite ki ti ale, alor ou ti reste deryer. So, ou ti reste deryer, ou koumans travay, ou devlope, e vre, ou gagn enn vas lexperyans, ou acquire enn ta skills, e kapav ou mem pli kone ki enn kantite dimoun. E ou pe montre nouvo dimoun ki vini. Se sa. Sa koz lexperyans. Parfwa sa ti bout work experience avek lakantite diplom, sertifika ki ou ena, i kree enn tipe, i amenn enn tipe konfrontasion, parey. Wi, i amenn enn tipe konfrontasion, me selman, I believe, mwa, ki sa de laspe kapav gagn merge ansam. Enn dimoun ki vini zenn avek enn dimoun ki ena son lexperyans, son skills, zot kapav montre kamarad, zot kapav devlope ansam, me pa apar dan mem lorganizasion. Akoz finalman, mwa ki pe montre ou travay. Wi, ou pe montre li travay, me selman li vinn avek enn konponan osi ki, ou konpran, li pli transformatif, li pli nouvo, sanzman. Sa osi bizin gagn konsidere avek devlopman. Alor, li enn tipe, mo krwar li devret marye dan toulede. Ansam, li devret dan toulede ansam. Wi, wi. Enn text osi ki dir, bonzour, bonzour osi, li dir, eski se bann exper akredite dan tourism ki montre sa course? Sa pe bann dimoun ki pe fer sa course. Dakor. Lor nou program, lor tou nou program, li ena sa bann exper dan industry ki vinn fer, nou apel zot bann associate lecturers, so bann part-timers, se zot ki amenn sa konponan lindistri practical dan laklas. Apre osi, nou ena nou bann akademik kot Liniversite Sesel ki osi pe lecture lor sa bann program. E nou ki nou fer parfwa, nou invit bann guest speakers dan sa bann relevant industry pou vinn donn bann diferan talks lor sa area spesifik ki gagn kouver dan sa bann modules. So, bann expert, definitivman, li pou teach lor sa program. Vwala, pou ou ki'nn demann kestion, mo sipoze ou'nn gagn ou larepons la. E enn lot dimoun osi ki ti'nn text pli boner, zisteman, bann dimoun ki pe donn course, donk Olivette inn reponn kestion la. Petet zis sa enn kekfwa inn mank nou, dir zis lekel bann instructors ki pou la dan sa enn course. Ok. Ile non sa dimoun, ousinon Non, mo mazinn pe rod si Seselwa, me si etranze. Oh, ok. Li pou varye, li pou ena Seselwa, li pou ena etranze. Parey mo'nn dir pli boner, li inportan osi pou ena sa international aspect dan nou bann program osi. So, li pou ena etranze, li pou ena Seselwa osi. So, li pou toulede. Savedir, pa bizin inkiet, li pou zis toulede ki pou donn sa course. E apre, li ena ki demande si li ena okenn dan sa mem module, si okenn son, mo pa kone, li bizin son foundation ki zot pou koumans avek pou son premie. Wi, definitivman, sa 3 an la, si ou pe fer li full time, ou koumans avek year 1, ki son elementary year, li ena so bann module ki ou fer. Apre, ou move on to the advanced year, which is year 2. Apre year 3, i the specialist year. Kwa ki inportan pou mwa mansione lor year 3, i nou ena enn research project ki sa etidian i fer. So, i vreman relevan ki nou kapav pran enn area of concern, petet dan lindistri limem, kot nou travay, e devlop nou final project lor la, ki apre sa analisis ki gagn fer, sa proze ki gagn fer, i kapav gagn servi pou fer bann desizion kle dan zot lorganizasion. So, sa bout dan sa dernie lane kot ou pe fer, i vreman inportan. Parey deor, nou apel sa enn dissertation or enn thesis. Nou apel isi, lor sa program, nou pe apel li enn research project. So, it will be based on enn area ki sa etidian i swazir. E nou vwar sa enn loportinite pou Sesel e pou bann lorganizasion kot zot sorti ladan, pou zot fer enn proze e amenn back dan zot lorganizasion pou kapav inplimante. Lakantite etidian ki zot pou pran? Nou welcome lakantite ki nou gagne. E nou Zot ena enn limit selman. Si li pli ba ki konbien zot pa pou fer, oubien zot pou still fer? Non, li pa vreman, akoz nou pa vreman gagn, akoz nou, 10 etidian minimum, it's enough pou nou run. Si zot pa gagn 10, zot pa pou fer, oubien zot go with? Li pou tou depan, me selman nou fer nou marketing pou nou gagn maximum etidian. E enn size koumsa, ou gagn etidian. Par exanp, mo pou donn ou pou nou BSc in Business Administration, ena kat spesializasion. Ena International Business, ena Marketing, ena HR ki osi enn demann priyorite, ena Financial Services. Nou gagn nou above 40 students toule lane lor sa program. Se apre ki zot al dan zot spesializasion spesifik. Me selman, mo pa vwar li, Mo pa vwar li enn area of concern akoz mo vwar ki li enn sekter kot ou pou gagn sa bann lintere ki pou antre. Savedir ou ki dan lakour, si ou ena lintere pou al fer dan economics, tourism, ek mo bizin dir sa de bout. Tourism and economics. Li pa apar, napa tourism pa apar, economics pa apar. Li toulede ansam la, li ou ler pou koumans kontakte, li ler la oubien? Wi, wi, Carole, li ler pou zot kapav kontakte nou. So, zot kapav kontakte nou lor 4 38 12 22, osinon 2 66 09 88. Osinon, zot kapav email nou lor marketing@unisa.ac.sc. Vizit nou website osi. Tou linformasion li pou lor la. E okenn bann prosedir danrezistreman, ki manier zot fer? Dakor, nou ena enn aplikasion ki zot pou bizin ranpli. Li deza lor nou website, me selman zot kapav donn nou enn ti call, osinon email nou, nou ava avoy sa linformasion pou zot. E from la, zot kapav fer zot laplikasion, swiv tou bann guidelines of application form e avoy nou. E petet zot ti ena enn ti konversasion avek nou prior to, wi, prior, avan zot fer tou. Nou gagn kantite sa. So, donn nou enn ti call, osinon drop in, or avoy nou enn email e nou a donn zot lexplikasion ki zot devret, ki zot pe rode. Sirtou mo kone kantite dimoun in service ki dan lindistri pou interese, pou ena bann diferan kestion, in terms of ki pwin kapav rantre, ki kalifikasion li ena, ki kantite lexperyans li ena. Nou la pou advise zot, alor pran kontak avek nou, nou a donn zot sa bann linformasion e zot a fer zot laplikasion. E bann dimoun ki dan tan inn dan louvraz, e pou zot premie fwa ki zot pe vinn dan, pou fer bann letid parey nou koze, pou dir tou sa bann letan ki zot inn travay, zot la, zot inn gain a lot of work experience. Bon, si work experience is a bagaz, li osi, wi, ler ou pe gete prezan ki zot pe vini pou vinn etidie aprezan, e prezan zot plis linformasion, biensir, pou rantre, prosedir pou zot, ki manier pou marse? Li osi, li mars parey, prosedir, as much information ki sa dimoun li anvi kone, nou la pou asiste sa dimoun. E par kont, pou sa group dimoun, Carole, li bien note ki ler zot koumanse avek nou, li ena enn preparasion ki nou fer. Pou tou nou etidian, nou fer sa. Me selman nou remarke pou dir sa group dimoun, petet zot bizin enn tipe plis lontan, zot inn sorti dan laklas. Wi. So, ena bann ti kiksoz parey study skills, kot ou aprann ekrir enn essay, enn rapor, enn tipe business statistics, enn tipe IT, ki manier ou manipile, ou pou fer, ou servi enn computer, ki manier ou pou submit ou assignment. So, enn tipe, nou ankadre zot pou zot kapav koumans zot letid. So, nou pa zis les zot rantre, pa kone ki pou fer. Ki pou fer, akoz parfwa, ena sa ti linkietid mem, bann doutans ki, ou kone, parey ou dir, lontan sorti dan laklas, par exanp, pe retourne, apre sitan kantite letan, par exanp, ena sa ti doutans, pa zis doutans, lafreyer, enn tipe kanmi-kanmi tou. Alor, pa bizin doute, zis gagn kontak avek Liniversite Sesel, zis avan ou pou submit ou bann dokiman pou kapav antre dan sa bann kiksoz ki nou pe koz lor enn BSc in Tourism and Travel Economics, ki bann size ki, koumsa la, ki nou koz tourism. Wi. Toulezour, every second, Tourism and Travel Economics, BSc, e sa, li pe gagn ofer, biensir, sa lane, as of September, as of now, ki nou pe koze, zot kapav al lor website, zot kapav ouver, fer tou bann kiksoz ki neseser. Kan ki zot submit payment? Ler zot fer zot laplikasion, li ena enn application fee of 250 roupi ki gagn fer ek zot laplikasion. Me par kont, sa etidian bizin peye sa. Wi, sa etidian bizin peye. Prezan, ler nou process ou laplikasion, nou donn ou enn eligibility letter. So, sa eligibility letter, ou reponn nou pou dir nou confirmation of your funding pou sa program. For example, si ou pe gagn government scholarship, si ou pe self-fund, ou zis reponn nou, montre nou sa laprev. E nou prezan, nou donn ou enn laprev parey, si ou pe gagn government scholarship, ou al kot scholarship section, li donn ou enn dokiman ki montre pou dir, you will be funded under the government scholarship. Par kont, si ou pe al pran enn loan labank, nou gagn sa proof of ou loan ki ou pe al pran, ou amenn kot nou. So, lorganizasion ki pe sponsor, lorganizasion li donn ou sa let pou avoy kot nou. E la, from there, nou donn ou enn offer letter. So, from your offer letter, la, prezan nou met ou lor sistem, ou aksepte, nou met ou lor sistem kouma enn etidian, e la bann prosedir to be a student i koumanse, e nou ena nou induction mid-September, kot la nou koumans donn zot tou bann linformasion neseser, zot timetable, tou zot kiksoz zot gagne then. Mo bizin demande Dolivet, eski i pou ena koumsi letan zot inn fini screen everybody before you give the offer letter, ena ki pa pou gagn aksepte according to the criteria? Laplipar ditan, ler nou fer sa konversasion avek sa kandida, li pou konnen si li meet kriter ouswa si li pa meet kriter. E si fodre, parey mo dir, si enn etidian ki nou bizin fer on a case basis kot nou interview li, nou kapav donn li enn unconditional offer. Enn unconditional offer, li enn offer ki li ena bann kondision avek, fodre ou pas tan kiksoz, fodre ou fer tan kiksoz pou ou kapav progress. Enn conditional offer, li otomatikman vedir ou meet kriter, ou gagn ou offer letter. Savedir, li ena de laspe. Selman, from mo lexperyans, from letan ki nou liniversite, vreman rar. Akoz si nou advise enn etidian, enn kandida bien, nou konnen pou dir pa pou meet kriter, definitivman nou pou advise li what else ki pou kapav al fer, pou li petet kikfwa lane prosenn, parey kikfwa ou ena enn etidian ki li pou dir mwa, "Miss, be mo A-level, mo anvi refer enn." Konpran? So, nou konnen petet li enn kandida potansiel pou lane prosenn, so nou les li fer son A-level, apre nou reapros li lane prosenn pou li kapav antre dan sa program. So, ena bann diferan fakter. Me selman parey mo dir ou, Carol, laplipar ditan, li vini mem pou pa gagn enn etidian ki meet sa bann kriter. Akoz zot fer sa konversasion avek nou avan ki zot apply. Avan dernie kestion, mo anvi demande, eski ena etidian ki kit, parey nou dir, term kreol, nou dir ki kit dan semin, pa fini zot letid? Ankor, vreman rar. Vreman rar. Fodre ena ariv enn sirkonstans ki vreman, ki pou anpes sa etidian. Nou ena etidian ki gagn baba pandan bann letan ki zot pe fer letid avek nou, me zot inn kontigne. So, li vreman, vreman rar. Ena etidian ki malad, ena etidian ki nou, sadly, nou perdi dan zot parkour. Me selman, nou perdi li dan lanmor, me selman, nou pa gagn bien, bien etidian ki zis kite ale. Akoz nou ena enn student support osi ki vreman deryer bann etidian kot nou regard enn tipe pa zis zot laspe ki zot vini, zot zis study. Si ena bann issues, nou regarde ki manier nou kapav fer sa bann issues, koumsi, like, mitigate sa bann issues pou zot kapav kontigne zot letid dan enn fason pli bien posib ki zot kapav. E si zame arive, ki arive ek sa larzan ki ti'nn Parey enn etidian ki pe self-fund, li pa pou pey nou the full amount enn sel kou li. Prezan nou pou invoice li, parey pou son, si nou gagn lagreman avek li, nou pou invoice li dapre son lagreman. Si ena lenstans ki sa etidian inn peye e ki li bizin kite, la nou fer sa kalkilasion, nou kapav refund sa bout anplis ki sa etidian inn peye. Par kont, si enn lorganizasion, ena osi lezot fason pou fer li osi, nou kapav carry li over pou enn lot dimoun ki pe vinn course avek nou. So, ena plizier fason fer. Selman parey mo dir ou, vreman rar ki nou gagn enn etidian ki kit dan semin. Ena sa sipor. E bien sir, ena osi bann ti flyers ki ena linformasion ki Miss Dolivet inn amenn enn kopi ki nou met dan televizion, ki nou gagn sans vwar. E pou plis linformasion, bien sir, ou kapav kontakte zot website. E si ou le plis linformasion ankor, zis sot enn ti kou kot Liniversite Sesel, Anse Royale. E sinon, lev enn ti kout telefonn, ou kapav gagn bann dimoun ki donn ou plis linformasion. Dernie parol, Madam Tiangco? Ok, mo ankouraz tou dimoun out there, enn nouvo program, e enn program ki mo konnen kantite dimoun over the years ti pe osi demande. Alors, apply, rod plis informasion, apply, apply la koumsa la, call nou, anvoy enn ti text lor nou nimero, anvoy enn email, e nou a donn zot tou linformasion posib. E si ou santi ou anvi vinn kot nou osi, parey ou'nn dir pli boner, nou welcome zot pou vini, nou ava fer sa konversasion, e nou anvizaze vwar zot laplikasion very soon, kot an Septanm, petet, Carol, ma va fer ou konnen ki kantite dimoun ki nou'nn gagne, kantite lintere ki'nn antre dan sa program. Enn ti keksoz petet ki mo'nn manke pou dir, bann dimoun sirtou ki pe travay, zot pou demande, be, mannyer sa course pou gagn delivre. Nou kot liniversite, nou ena nou enn blended learning mode, vedir ki nou kapav fer physical lectures, nou ena bann tutorial avek zot bann lecturers, e ena ler nou fer li online osi. Online osi. So, ena plizier fason ki sa course pou gagn delivre. Me selman pou et pli pozitif, pli pratik, plito ou la dan sa laklas. I tou depan ki ou pe aprann, Carol. Mo konnen Seselwa, nou ena nou, ena nou enpe tradisionel, nou le sa physical contact. Physical contact, me selman lemonn i devlope, ena lenstans kekfwa, parey bann letan COVID, tou nou laklas ti al online, tou dimoun ti fer laklas lor Microsoft Teams. Mo konnen pa parey, me selman mo konnen nou Seselwa, nou kontan enn tipe sa physical interaction, kot ou kapav prezan ena sa diskision ek ou koleg, partaz ou lexperyans, ou ena sa one-to-one avek ou lecturers. Alors, i blended, parey mo dir. So, ou pou ena enpe laspe dan tou. E tou depan ou abilite osi, letan pou fer sa bann kiksoz. Alor, sa, sete Miss Dolivet Chanko ki ti pe koze ek nou, reprezantan kot Liniversite Sesel, biensir, kot nou ti pe koz lor sa nouvo course, nouvo BSc Tourism and Travel Economics ki pe al gagn ofer tre biento. Now is the time to react. La, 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 kouma li fini la, zis sot kot liniversite, sa al online. Ou kapav al lor zot website, ou kapav gagn tou bann kiksoz ki neseser. Dolivet, biensir, ti enn plezir pou la bomatin. Nou'nn koz enn tipe letan, e nou'nn gagn sans. Ti vitman, kiksoz ki ti vitman kan nou'nn koze, finalman, ou'nn arive e ou'nn donn nou lexplikasion. Mo kone travay la, pou esper ta bann aplikasion. Me selman pas enn bonn zourne azordi, bonn sans. Ek Liniversite Sesel ek tou bann kiksoz ki zot anvizaze pou fer dan lefitir. Mersi, Carol, e bonn zourne osi. Mersi, Sesel, sa ti nou topik konversasion.